Yie daaih faaux naaiv gu'nguaaic laangh metc naaiv ziux deix fangx nangh daaih juix bun wuov dauh dorc yiem wuov Laauh Guoqv wuov, ninh gorngv ninh oix mangc taux yie mbuo deic-bung. Mangc gaax dorngx dauh hnangv nor naaiv yie mbuo deic-bung dongh naaiv oc. Ngaatc bung wuov deix se ganh laangz. Ngaatc bung naaiv aeqv, Janx-Miuh gauh camv. Yie mbuo nyei laangz se dongh naaiv. Norm se leiz-baaix biauv. Yiem naaiv jiex naaiv, mv deix naaiv se mienh. Biauv gomv biauv maengx deix se zungv mienh. Ndiev deix maaih norm njaangh nor. Liuz jiex naaiv bung, bieqc qongx dorngx naaiv Janx-Miuh nyei biauv, deix gemh deix torngv deix mingh. Mv baac Janx-Miuh camv nyei. Yie naaiv laangz se gauh camv se Janx-Miuh. Ga'hlen naaiv deix biauv metc naaiv zuangx jienv deix wuov, yie mbuo gorngv ga'fei nor wuov, se hnangv nor. Ninh nyei ndiangx se dongh naaiv. Liuz faaux naaiv qangx naaiv Janx zuangx daaih nyei ndiangx se gemh. Naaiv faaux naaiv qangx gemh. Deix dorngx se daaih gemh, gemh gox. Naaiv hiuv hoqc om deix mouc nor, ziux daaih maiv nangc njang. Gemh gox naaiv. Deix maaih biauv mienh nyei naaiv. Se gorngv mbuo naaiv oc hnangv nor, mangc gaax hnoi meih dauh dorc meih yiem Laauh Guoqv, meih gorngv mangc yie mbuo deic-bung, meih buatc liuz nor meih haih fiev mienh nzaangc nor meih fiev deix daaih bun yie hiuv duqv gorngv mbuo naaiv.